kujingi ngomhla wesithoba kuAugust ngonyaka ka2012 malunga nabasebenzi abangama-3,000 baqala uqhankqalazo olwalungekho mthethweni bengqesha ngenqindi phantsi befuna ukubhatalwa umvuzo oyi-12,500 ngenyanga. Aba basebenzi bavukela umbutho wabo iNUM. Ingxelo zezoyikiso zazithe ndi phambi kokuba izinto zenyukele kwinqanaba elingentla kwiintsuku ezilandelayo. Imibutho yeNUM neAMCU babejongene ngezikhondo zamehlo. Umbutho weNUMSA uthi uziva ungamkelekanga emigodini. There is no unity between us and AMCU in Platinum Belt. This is despite the fact that they are organizing in some of our traditional sectors, and there is nothing that we are doing against them. We have said as AMCU, everybody can recruit in the Platinum Belt or elsewhere where we all exist, provided that you will follow the right steps. Ngelixa kukhuthazwa umanyano lwabasebenzi, abanye bayathandabuza ukuba ingaba uqhankqalazo lango-2012 loba neziphumo na. At the time, workers striked for 12,500. But in the process, the main question that remains is who benefited out of the process. And one can come to a conclusion that it was business opportunism at the expense of the poor workers, because I don't think workers out of that strike have benefited to date. NgoLwesibini wale veki zayo kuza kuba kubanjwe isikhumbuzo sesishumi sesithwakumbe saseMarikana, eMarikana eMntla Ntshona.